Assalamualaikum, hai teman-teman. Kami mandi hujan. Yuk, mandi yuk. Ujina mandi hujan. Mandilah. 1, 2, 3. Masa kecilku bahagia, guys. Mandi hujan. Lari, lari. Iya. Hujan membawa berkah. Allahumma shoyiban nafi'ah. Tuh adek senang bener tuh mandi tuh di halaman. Kalau di kampung namanya tengah laman. Tengah laman. Kalau bahasa Indonesianya halaman rumah ya guys. Senang mandi hujan. Mandi hujan senang. Doa mandi hujan apa? Allahumma shoyiban nafi ya Allah, berikanlah hujan yang bermanfaat. Iya. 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 Hai, kami mandi hujan, guys.